жігіттер, көрдіңдер ма? Мектепті босатқаннан кейін бәрі қайтып өзінің изобилияға, өзінің орнына түсті сразу, жігіттер? Иә, бәрі өз орнына түсті, кішкентай Джонни. Осы тыныштыққа не жетсін, емайы? Ой, дәтті байы! Бұл тыныштық по-любому болатын еді, по-любому любойын айрамай, если че маған біреу бірдеңке дейтін болса, ема, дәтті байы? Осылай жүре берсін бізді мектеп тыныш болып. Кішкентай Джонни, несіне уайымдайсың, атак біреу бірдеңке дейтін болса, любойын айрамыз ғой біз. Сон айтам, любойын айрамыз, еманы. Яуызын, жапшы мен сөйлеп отқан кезде. Е, не дедің, ел, ашар айы түсінбедің, чөті месені. Жаба ұзын мен сөйлеп отқан кезде, маған ваше не істеме. Кедергі болу шума түсіндің ба? Десен қуа берме, түсіндің ба? Халық қазынада бой түсіріп-сөріп, аузын жауып тұстайым түсіндің ба? Е, осы сендерге не жетпейді, түсінбейм сендерді бар ғой, емайы. Е, қарандыш қандай арада қандай тып-тыныштық, осындай мектебіміз осындай тып-тыныш жоп жүре берсін, ема? Анаяқты қарандыш, адамдар әшейіннен әшейін тұр, мына жерде ме, адамдар қарын итпен отыр. Бұған не жетсін, айтындаршы, не жетсін, ағайын? Баяғыда мен де жындықсап қайта-қайта сендерге тисе беріп едім, ондайымды қойдым қазір. Е, кезінде мен де сөйтіп, короче, қырылыспен кеп едім ғой сендерге, Mortal Kombat сынабы бәрін айыратты, білесіңдер ма? Иә, менің есімде. Е, сендер бәрің сөйтіп қырылыспен келесіңдер, тек қана біз супергерой класстар ғана нормал адам құсауытты қой, емай, тіпті нашып. Сендерге мей тұрып, да, жиымай, біз ештеңге демегемізді. Е, бопты енді, олардың бәрі, со баяғыда болған әңгіме ғой. Ой, нада, бұне датты байо, қазір ағайырып тастай бәріңді датты байо. Так, салам алейкум, ағайын. Кім ол? Джейсон? Тиістік ба, не ақып едің, Джейсон? Сендер не, ойлы отсындар ма, бәрі бітті деп? Қателесесіңдер. Саламон братан қайда е? Сендердің Саламон братандарың ұлышым түрмеде деді қой сендерге, не ап түсінбейсіңдер? Е, түрмеде болса шығарындар оны. Болмайды олай. Қуасың ба сен? Қақтың шығарған? Шығармаймыз қадай Саламон түрмеде. Түрмеде болсын ол. Балалардың ақша сыққан кезде мастер ма не Даны Гүлбаны? Сендер бәрі бітті деп ойламай ақ қойыңдар. Түсінікті ма кішкентай Джонни? Е, Джейсон, болды ғой, қойсаңдаршы болды. Бітті ғой ойыма теманың бәрі. Біткен жоқ, қайықтың біткені. Сендер білесіңдер ма Саламонның қызы бар екенін? Не бопты қызы болса датты байға, че там не боп қалды ал? Е, оның қызы іздеп жүр қазір Саламонды. Егер де сендер қазір талып бермейтін болсаңдар, ол өз өшерге келеді, білесіңдер ма, сендерге хана болады одан кейін. Е, оның қызы болса не бопты, бізде де қыздар бар атак, не болды, тиістік па ема? Айтпат демендер жігіттер. Қазір келеді ол, айырат сендерді. Е, мынауын қуасыңдар ма, е? Е, қойсаңдаршы болды, қоятын уақыттарың болды ғой уже. Қарандыш қандай тып-тыныш, осындай болған жақсы ғой мектептің. Лучше келіңдер, қосылыңдар бізге, бізбен бірге болыңдар. Е, қандай бізбен бірге болу, не айтып отырсың сен кішкентай Джонни? Біз хоррор сыныбы, біз мәңгі бақи осы жердеміз, түсіндіңдер ма? Всегда сендердің арттарыңда тұратын боламыз. Вот именно, сендер біздің артта тұрасыңдар, біз всегда алда тұратын боламыз, түсіндікті ма, ей лашара? Жарайды, маған айтпат демеңдер. Бірақ қазір ананың қатыны келген кезде, ой, қатын деппін ғой, ой, айтып қоймаңдаршы, жігіттер қатын деп айтты деп, е, пожалуйста, айтпаңдаршы оған, ема, айырады ол просто. Қаяқта кесінші ма, сөйлесейік. Кәз келеді, ема, е, қатын деп айтқанда айтып қоймаңдар. Айтпаймыз, айтпаймыз. Болт-болт, кәз келеді, ой, жігіттер. Мыналар ма, не супергерой дейтін, а? Иә, осылар, госпожа Домино. Түсінікті. Так, былай тұр, Джейсон, өзім сөйлессем бұлармен. Сендерде мына жерде кім бастық, а? Айтыңдар бұл. Кім бастық болғанда бәріміз бастықпыз бұл жерде. Сен кімсің? Менің есімім Домино. Мен Саламонның қызымын. Саламонның қызы бар екен, бірінші рет сенен естіп тұр қазір. Қандай қызы боласың? Қандай қызы боласың деген нес? Қыздары қандай болады адамның? Түсінбедім мен сенің сұрағыңды вообще. А, жарайды, жарайды. Мен қате сұрақ қойдым негізі. Байди, басынан бастайық. Менің есімім кішкентай Джонни болады. Джонни де сіз өте әдемі екенсіз, Домино. Мен әдемі екенімді білемін. О, мәселе ол да емес, түсіндің бәл кішкентай Джонни. Менің есімім Домино және мен Саламонның жақсы көретін қызымын. Және де ол менің жігітім, түсіндікті ма сендерге? Саламон қайда, бол айтындар, мен оны таппай жүрмін. Саламон түрмеде, Домино. Менің есімім Рейден, Mortal Kombat сыныбының басшысы. Менің есімім Доктор Стрэндж, Домино. Сен қай әлемнен келдің? Мен осы әлемнен келдім. Жарайды. Менің есімім Халк. Халк? Мен сені танимын, Халк. Мич, менің есімім не? Акула. Нануэ ғой негізі, бірақ акула дей берсең болады, қарындас. Қырындамай тыныш отыр, түсіндің ба, акула? Ал менің есімім Наруто, датты байо? Есімің Наруто ма или датты байо ма? Датты байо Наруто? Датты байо ма, Наруто ма, түсінбедің? Наруто! Датты байо. Жарайды, ладно, Наруто. Менің есімім Домино. Қайта, қош болды. Танса бермей, қош қоя тұрындыршы ема. Соны мен? Менің жігітім қайда, жақсы көретін? Менде саған жаман жаңалық бар, сенің жігітің біздің мектептен ақша сыққан болатын балалардан. Сол үшін біз оны алдық та таптық та ұрдық, талқандадық, сөйтіп түрмеге тығып жердік, ренжіме енді. Сен не ойлап отырсың ба, мен ол ақша сығатынын білмейді деп? Ол ақшаның бәрі мен үшін сыққан, түсіндің ба?
менің әдейін боп жүр үшін, мен сырға алы үшін, мен сақина алы үшін, ал сендер болса ол, менің жанымды алдындырды түрмеге тұптастадыңдар. Сол үшін мен сендерді қазір айыратын болам, түсіндікті ма? Жай. Мен бірден айтсам бола ма, Домино? Айт ал, халық, саған рұқсат бердім. Ана Джейсон сен қатын деп айтты маған. Жоқ. Домино, ол өтірік, Домино. Жарайды, мен сені бір жолға кешірдім, Джейсон. Екінші рет ондай әңгімені істейтін болсам, таяқ жейсің. Жарайды. Халк лашара десе, мен саған әлі көрсетем. Жабе өзінде лашара. Саны мен, менің кеуімді кім шығарып береді, болайтындар. Сенің кеуіңді ешкім шығарып бермейді. Істеген істеріңді баспен көтеріңдер. Елі қазір бәріңді қырамына жерде. Сен не отап тұрсың, қатын? Қатын деме маған. Қатын деп айтсам, мен сразу шынданам, Мамбет. Енді сен қатынсың ғой енді? Соны айтам, сен қатынсың ғой, не басқа не айтам саған? Сендер қатынсыңдар, түсінікті ма, сендерге супергеройлар мені етіп айтушы болмаңдар. Да, қоя тұр, чөтті мына қыз маған қатты ұнап тұрған жоқ, вообще дерзетіп жатыр. Базар жоқ, әдемі екенсің, Домино, базар жоқ. Бірақ дегенмен енді сен чөтті слишком ал өзіңе көп алып отырсың, Домино. Оған да бір себеп бар. Мен любойын айырам, мына мышцаң көріп тұрған жоқсыңдар ма, не денімдегі, түсінбедім чөтті, жігіттер. Қойындар дедім мен сендерге, менің Соломонымды шығарып беріңдер, или бәріңді айыратын болам. Так, понятно, Домино, сен чөтті слишком дерзкий екесіне. Біз жігіт болғаннан кейін сен ұрамаймыз ғой, сен біліп тұрсың ғой. Қаз онда біз тоқта, біз онда жігіт қыздарымыз шақырайық, конкретно еркекше болсын бәрі. Иә, біз қыздарымыз шақырайық. Солармен сөйлес еркекше. Йо, еркекше деппін ғой, қатынша. Қатынша деппін ғой, қыздарский ғой. Жарайды. Бірақ егер де сендерге бір условиям бар. Қандай условия? Егер де мен ол қыздарының бәрін ауыздарын жауып талқандайтын болсам, сендер маған Соломонды түрмеден шығарып бересіңдер. Ой, сен қолынан кемейді, олар талқанда, олар нағыз албастылар, ой, жевар ғой, любойын жұлып жейді алар. Шашын жұлап талқандайды, білесің ба? Уайымдамай ақ қой, акула. Мен де сондаймын. Жігіттер, келісеміз ба, шығарып береміз ба, Соломонды түрмеден, егер мына отып атса? Смело ғой, шығарып беремін, өзім ақ шығарып беремін, егер де біздің қыздарды отатын болсаң. Жарайды, шақырыңдар қыздарды. Так, қаз мен звандап айтайын. Аха, күте тұрыңдар. Алин, йома, қалай болады екен, а? Так, жарайды, қаз қыздарға жаз жіберейін, қаз SMS, қаз бәрін жиналып келіңдер, алмау, туда-суда. Давай, точка, сендердің аяқта біреу күтіп тұр, давай, точка. Все, пока целую, обнимаю, сендермен бірге болған кішкентай Джонни. Аха, все, жаз жібердім. Так, все, қыздар келатыр қазір, бәрі жиналып отыр қазір. Келеді, одан кейін солармен общаться етесің бе, общаться етесің бе, өзің білесің ары қарай. Так, қыздар бәрің жиналып қапсыңдар ғой. Болды, ондай бар ба, анамен сөйлесіп қайтайық, ана қатынмен бар ғой. Чөтті ана қатын біздің балаларға секіріп жатыр дейді ғой, а? Данугүл бану, кім ол секіріп жатқан біздің жігіттерге? Дану, мен деп, мен деп болымды тартып алмасын ана жақты, Данугүл бану. Ол фигня, менің супермен тартып алмасын, айырам оны бар ғой. Иә, менің де ана железный человегім тартып алмасын. А хотя ол бірақ демалыста басқа жақта жүр ол. Ой, нәрі түкінге тиіспесін, менің ешкімім жоқ. Ол егер де менікін, не, ладно, үндемей ақ қойым, мен пока жалғызмын. Өздерің көріп отқандай, менде де халық бар. Сол кезде егер де ол мені халық тартып алатын болса, мен оны аямай болғатын бар ғой. Жоқ, жігіттер, ой, жігіттер деп ғой, қыздар, болды кеттік. Бар бана қатынмен сөйлесіп айтайық. Тіктін, чіттін, тікі-тікі, чіттін деп барайық та, үшім. Данугүл бануе, қайсың майое. Ай, тұрта естілмедір екен оларға. Так, жол беріңдер, жол. Так, жігіттер, сендер былай тұрыңдар, өзім сөйлесіп тастаймыз қазір, емана. Так, қайсың емана, Давай, жан айырт таста, шым сөзбен деп тастай, шым бар ғой. Так, менің есімім Халычка. Сенің есімің кім, қатын? Мені қатын деме, түсінікті ма? Менің есімім Домино. Мен Соломонның қызымын. Соломонның қызы деп қойды қыздар. Сен не үшін бұл жерде? Неғып біздің жігіттерге тиісіп жүрсің, айт болы. Мен сендердің жігіттеріңе тиісуге келген жоқпын бұл жерге. Мен Соломонды босатуға келдім, мен Соломонды жақсы көрем. Базар жақ, әдемі қатын екесін. Бірақ дегенмен, мен әдемірекпін, түсіндің ба? Әдем болсаң әдем бола бер. Маған менің Соломонымды қайтарып беріңдер. Кім ол Соломон деген? Соломон деген, ол өте андай күшті жігіт. Менің жақсы көретінім, менің сүйіктім, менің бөдіші жарым, менің половиночкам. Кім Наруто? Нарутоң туралы айтып отқан жоқсың ба? Нарутоң сенің уротқо, ал менің Соломоным әдемі. Соломон әдемі дей ма? Мына қыздың вкусына бірдеңке болған ғой деймші. Чота Нитон Соломоннан дуалап алған ба, бір бәле ғой мынау. Ол әбден мүмкін, Соломон дуалап алуы мүмкін ол бұл қатынша. Жігіттер, какая разница, ё-моё, өзі біледі ғой кім жақсы көрсе де. А вкусах не спорит, на вкус и цвет товарища нет дейді ғой. Жарайды,
халк менің жігітім білесің ба, халыққа жақындасаң мен сенің басыңды екке бөлем, түсіндің ба, бір шашқа ма тінде. Ал егер де сен суперменға жақындайтын болсаң, сені бар ғой, мен бар ғой, бұл жерде қалдырмай месе, күнге апарамды жандырып тастайын. Хорошо, что менде бұл жерде Саске жоқ, Саске болса, мен давно уже жоқ болатын бар ғой. Айтпай, ё-ма-ё, мен кейде ана кім железный человек демалыста қазы отпуста ғой. Дэдпулға тисетін болсаң, айырам. Қыздар, түсіндіңдер, маған сендердің жігіттерің тасқа да керек емес. Маған менің Соломоным керек. Соломоның да бар да, өзіңнің окружениеңнен сұра, түсіндің ба, біздің жігіттерге жолаушы болма. Оны мен саған айттым, халычка. Бәрі түсінікті, сендер ақымақ секілдісіңдер ғой, қыздар. Так, ондай болса, мен сендермен төбелесетін боламын. Және де, бізде условия бар. Егер де мен сендерді жеңсем, мына супергеройларың сендердің, менің жаным Соломонды босатып береді түрмеден. Өтірік айтпа, олар босатпайды. Босатады. Босатпайды дедім ғой саған, е? Босатады. Е, саған босатпайды деді ғой, е? Не керек саған басқа, е? Босатады. Босатпайды деді ғой. Босатат. Қаз қоя тұршы. Е, халық не сендер босатайын деп атсыңдар ма, не Соломонды не? Мен емес жан, мыналар ғой айтқан босатамыз алмауы егер де сендер жеңсе деп. А, жоқ, халышка, сен дұрыс түсін, просто біз сендерге сенеміз ғой. Сендер бұл қызды айырып тастау керексіңдер, по идее бар ғой. Сол сендерге сеніп, біз сондай обещание бердік, по идее негізі бар ғой. Ладно, жарайды. Егер де бізді жексең, сонда сенің жігітің босатады ғой сонда, иә? Иә, босатады. Менде саған жаман жаңалық бар, Домино. Қандай? Сенің жігітің биыл босамайды. Өйткені мен сені айыратын боламын. Ол жағын көре жатармыз, түсіндің ба, халышка? Жігіттер, жүріндер поле битваға. Так, стоп, жігіттер бармайды, бармайды, тек қана қыздар болмайды бізге қарауға ондай битваны, қыздар өздері шешеді арасында. Ондай болса, ана неге жүріндер атығалайды ана полеға? Жүр болса, жүр, түсіндің ба? Кеттік қыздар, бар дайындалайық. Қазір бар ғой мына қатын, бізден таяқ жейді бар ғой. Әрине таяқ жейді, ой, назад қайтпаймыз қыздар. Сразу до конца даталыва қылып тастаймыз. Я, артқа қашу деген әңгіме жоқ, айырамыз. Жарайды жігіттер, осы жерде күтіңдер, мен қазір келем. Соломонды босату керек, сендер өзің түсінесіңдер ғой. Я. Я, садар солай, Домино. Жарайды жігіттер, қазір срочно келем сосын. Чо там? Не хабар отыр жігіттер? Еш хабар жоқ, нормально бәрі өздерінде. Тешін, на пока, йома. Қалай ойлайсың, кім жеңеді? Білмеймін, көреміз да, йома. Жігіттер, сендер не ойлайсыңдар, кім жеңеді? Көреміз да, білмейміз ғой, йома. Негізі барып көре салғанымыз дұрыс болатын еді. Қыздардың әңгімесіне еркектер араласпау керек, болмайды, йома. Бармаймыз да, қарамаймыз да, өздері шешіп алады арасында. Иә, жарайды. Ал кіммен бірінші төбелесесің, айтал, Домино. Маған бәрібір. Бәрің жабылсаңдар да, бәріңді айырам. Күлкімді келтірме. Сені күлкіңді ешкім келтіріп атқан жоқ, халычка. Давай жабылыңдар ал. Ал жарайды, ал бастайық ондай болатын болса. Мә, сендерге. Мә, бәрің бірдей жабылсаңдар да болады негізі. Мә, саған. Так, қыздар. Сразу айтай, макияж деген никан айт бұл жерде. Опа. Мә, саған. Сакура дедің ба? Мә, саған, Сакура. Мә. Опа. Мен сендерге айттым, Соломон қайда екен айтыңдар деп. Сен мені ұрып атсың ба не? Мә, жерге қадал, ё-ма-ё. Мә, жаты. Мә. Опана. Соломонды қайтару үшін мен бәрін жасайтын болам. Хината. Мә, саған. Мә. Все, дом. Мә, саған. Опа. Болды, походу, дела. Хината деген қоймайды дейсің ға. Жарайды. Мә, саған. Все, мынауың мықты екен, базар жоқ. Так, мә, саған. Кім үшін төбелесесің сен? Жақсы көретін жігітің бар ғой, деме? Мен жақсы көремін. Наруто күн үшін бәрі жасайтын болам. Жарайды. Онда Наруто, саған уважуха. Хината. Молодец. Мә, саған. Мұжыртылы отқын мынау еді ғой. Мә, саған тағы да. Болды ма не? Қыздары жөте слабы екен бұлардың. Мә, саған. Так, мұна қыз апасын етін. Дэдпулдың қызы Дэдпулды білем ғой мен, өлмейтін бәле екен. Так, болды бақуды дела бәрі. Ұйықтаған секілді ғой. Жарайды. Мә, мұнаны соңғыры. Мә, саған. Мә. Болды, енді точно тұрмайтын болады. Шаршат жіберді ғой. На Хината деген мықты екен, базар жоқ. Так, бұн тағы да бір. Былай сөйтейік та. Былай, аха. Все, болады. Так, халочка, мен саған айттым бұндай тірлікке кіріспе деп.
бірақ сен өзің бастадың. Жарайды енді, скорайды шақырып берем сендерге. Менің саламонымды босатындар. Сендерге 24 сағат уақыт. Сау саламатты болыңдар, қыздар. Барып тезірек ана кішкентай Джонниларға айтайық. Менің саламонымды босатсын. Сағындым саламонды. Бәрі бітті, жігіттер. Сөздерінде тұрасындар деген ойдамын. Саламонды бүгіннен бастап 24 сағат берем босатқанға. 24 сағатын ішінде босатпасаңдар, мен сендердің арттарынан келемді бәрінді қыратын болам. Түсінікті ма, кішкентай Джонни? Қалайық? Сен біздің қыздардың бәрін жеңіп тастадың ба? Қыздарың слабы екен сендердің геройлар. Қалай, халычқа қайықта лашар, шығасын бар азын арасы чортта. Өңді бас, халық, бұл қыз ғой. Қыздар өз арасында өздері шешеді, біз олардың арасына кіріспейміз деп айттық қой. Иә, білем ғой, бірақ халычқа қайықта, тірі ма, нормальды ма, аман есен ба? Қыздарының бәрі тірі, уайымдамаңдар. Бірақ мен сендерге 24 сағат берем деп айттым ғой хал Саламонды босатқанға. Уақыт кетті, жігіттер, әңгімеден әңгіме бос. Саламонды босатпасаңдар, сендердің арттарынан келетін боламын. Мен Домино сендерді қыруға обещать етем. Қоя тұр, Домино, тоқтасай, асықпасай. Не, сонда біз Саламонды босатсақ, сен сонда қайтып келіп ол біздің мектепте ақша жинай ма сонда? Жоқ, мен оны алып кететін боламын. Біз басқа мектепке барамыз, бұл мектепте біз тұрмаймыз. Ол Саламонға бұл жерде чөте опасность бар екен қадалып қалуға. Сол себепті мен оны алып кетем. Жарайды, бұл условия бізді қанды устраивать етеді, я, жігіттер? Саламоныңды аласында құрысын босатқаннан кейін түрмеден. Дәл солай болатын болады, таныс. Жарайды онда, сіздер боссыздар, біз Саламонды босатқаннан кейін саған звандармыз, әлі бір хабарласармыз. Жарайды, жігіттер, бен келгенше дейін ананы босатындар, ал мен болсам кеттім. Так, жігіттер, аналардың бәрі кетті, ема Саламонды босату керек болды ғой, ема-ео. Даттыбай, оны неғыпыз ұрып талқандап жүрдік ондай босататын болса. Босатпай қойық дейік, кішкентай Джонни. Еркекше сөйледік па, Наруто? Еркекше оны істеу керек, түсінікті ма, жігіттер? Бәрің айтам, айтқан сөзде еркек тұру керек. Базар жоқ, тұрамыз ғой, просто біздің қыздарды айырып тастаған қалай еді, дейма. Қыздарың тірі ғой, ема, қойш болды, ема, хал. Ана проблеманы решать етейік болды. Ана проблеманы решать етейік онда. Қалай босатамыз? Босатамыз, менде мынандай план бар, ошым жігіттер. Ертең былай қылатын боламыз. Хал, мінекі жігіттер, бізде осындай бүгін видео, керемет видео, родной мой, дорогой мой, гена мой. Осындай, короче, біз видеоны аяқтаймыз. Пока что, енді келесі видеоны шық дейтін болсаң, радно тезірі шықсын дейтін болсаң, обязательно лайк таста, комментарий жаз, достарыңмен бөлісуді ұмытпа, родной. Көп пытырлатып, лайкты пытырлатыңдар, кәдімгідей сол кезде келесі видео тезірі шығатын болады, Игрді видео нас обязательно лайк таста, комментарий жаз, ұмытпа, родной. Сенімен бірге боламын, мен Деформ, және де келесі видео көрсеңіз, пока.